Ustaz permohonan. Ya, Ustaz. Surat Al-Baqarah ayat berapa? Ayat 168, Ustaz. Ya, silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله
الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بعيد. Ustadz, ayat berapa? Lanjut, Ustaz. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala hawla wala quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang kita muliakan bersama guru kita Al-Ustadz Haji Muhammad Najib Zaini, Al-Ustadz Haji Muhammad Yuzaki. Apa kabar Ustadz? Alhamdulillah, khair. Apa kabar Malaysia? Malaysia oke, alhamdulillah. Covid pun semakin oke. Semoga semuanya sehat ya. Insyaallah. Syukur alhamdulillah, berkat rahmat Allah Subhanahu wa taala kita bisa kembali berjumpa dalam acara Tahsin Al-Qur'an interaktif, teori dan praktik. Semoga salawat dan salam tetap tercurahkan pada junjungan kita, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana biasa, pada hari ini dan minggu-minggu sebelumnya, setiap hari Ahad, ini setiap pekan, hari Ahad, pukul 16.00 sampai 17.30 waktu Indonesia Barat, kita selenggarakan kegiatan Tahsin Al-Quran interaktif, teori dan praktik, yang diasuh oleh Al-Ustadz Kiai Haji Muhammad Najib Zaini. Dan hari ini guru tamu kita, Ustadz Haji Muhammad Yuzaki, pengasuh Baitul Quran Az-Zahra Kelantan, Malaysia. Dan tadi kita telah mendengar semua bacaan Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 168 yang dibacakan oleh Ustadz Permohonan Ritonga asal Medan. Beliau ini juga alumni pesantren Bait Al-Quran Bekasi. Untuk itu, mari kita bersama-sama untuk melihat, mentaati aturan mainnya. Ya, adab mengikuti tahsin interaktif ini adalah pertama, kita perlu menjaga ketertiban dan kelancaran acara selama berlangsung. Dan diharapkan menuliskan nama asli dalam akun Zoom, supaya nanti enak dipanggilnya, bukan Galaxy, bukan iPhone gitu. Nanti disebutkan namanya, kalau tulisannya jelas namanya, maka kita akan bisa memanggil secara langsung. Peserta diharapkan mematikan atau mute mikrofon yang ada di pojok bawah jika tidak berkepentingan, supaya tidak ada suara-suara yang mengganggu. Tapi kalau ingin menyalakan nanti ketika mau bertanya, ingin membaca Al-Quran setelah dinyalakan. Usahakan menyalakan kamera saat berbicara atau membaca Al-Quran, memakai pakaian yang sopan saat menyalakan kamera. Segera matikan mikrofon dan atau kamera jika terdapat suara atau tampilan yang mengganggu suasana. Perlu saya sampaikan juga bahwa pada minggu atau pekan yang akan datang, bahwa yang akan menjadi guru tamu kita adalah Ustadz Haji Amiruddin SPDI, Sarjana Pendidikan Islam. Beliau adalah Imam Masjid Al-Azhar Bekasi dan sekaligus pengasuh Pondok Pesantren Tahfidz Mahabbatul Quran Bekasi. Sedangkan pembacaan ayat
suci Al-Quran yang lanjutan hari ini adalah Ustadz Azhar SPDI asal Lombok. Beliau juga alumni Bait Ahlul Quran Bekasi dan sekarang juga menjadi Imam Masjid Al-Ihsan PTM Bekasi. Sebelum kita masuk pada materi hari ini, sebagaimana kita ketahui pada minggu yang lalu kita tentang sifatul huruf, dan nanti kita akan lanjutkan sifatul huruf yang selanjutnya. Kalau kemarin isti'la dan istifal. Nah, nanti hari ini itbaq sama Infitah. Infitah yang akan disampaikan oleh Ustadz Haji Muhammad Najib dan Ustadz Haji Muhammad Yuzaki. Sebelumnya mari kita buka acara ini dengan sama-sama membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil. Selanjutnya materi hari ini ada disampaikan oleh Ustadz Haji Muhammad Najib, dan nanti setelah itu akan dilanjutkan oleh Ustadz Haji Muhammad Yuzaki. Dan nanti silakan Bapak Ibu yang ingin bertanya, ingin menanyakan masalah-masalah yang ini susah atau bagaimana cara teknis-teknisnya, kalau nanti kurang jelas, nanti bisa ditanyakan secara langsung, baik melalui chatting maupun langsung dibuka mic yang ada di pojok bawah itu. Dan nanti akan dilanjutkan praktiknya. Baik, saya langsung aja kepada Ustadz Haji Muhammad Najib. Apa kabar, Ustadz? Alhamdulillah sehat. Apa kabar, Ustadz Muhammad Yuzaki? Sehat semua? Alhamdulillah khair. Semoga COVID terus menurun di Insyaallah. Malaysia. Hilang. Ya. Cuman hilang. Ya. Baik, langsung saja kepada Ustadz Muhammad Najib. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang saya hormati Ustadz Yuzaki, alhamdulillah beliau telah menyempatkan waktunya ya, untuk memberikan memberikan ilmunya insyaallah bersama kita. Yang saya hormati juga Ustaz Syalul, para asatidz, bapak-bapak, ibu-ibu hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah berikan nikmatnya kepada kita sehingga pada sore ini kita bisa melanjutkan kembali program Tahsin Al-Quran Interaktif. Mudah-mudahan kita semua bisa istiqomah, bisa mendapatkan ilmu yang bermanfaat, bisa mempraktikkan apa yang kita pelajari, dan mudah-mudahan kita juga termasuk min ahlil Quran wa min ashabil Quran. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, sore ini kita masih membahas mengenai sifatul huruf. Dalam pertemuan yang lalu kita sudah jelaskan sifatul huruf, yaitu ciri-ciri huruf ya. Mungkin saya ulang sebentar untuk mengingat kembali pelajaran yang lalu. Barangkali ada yang kemarin tidak hadir, ya, supaya dapat memahami tentang pelajaran-pelajaran yang lalu, dan mungkin yang sudah mengikuti mudah-mudahan semakin kuat hafalannya dan pemahamannya mengenai sifatul huruf. Jadi pada dasarnya sifatul huruf terbagi menjadi dua, ya. Laha dhiddun, yang kedua la dhidda laha. Yang pertama adalah yang mempunyai lawan, dan yang kedua ada yang tidak mempunyai lawan. Dan yang mempunyai lawan untuk memudahkan, ya,
kita bagi lagi menjadi 5 ya. Yang pertama dilihat dari segi nafas. Jadi ada yang mengalir ketika mengucapkan huruf tersebut, yaitu hamas ya, disebut dengan sifat hamas, yaitu mengalirnya nafas ketika mengucapkan huruf-huruf hamas, dan lawannya adalah jahar, yaitu tertahannya nafas ketika mengucapkan huruf hamas, mengucapkan huruf jahar ya. Dan huruf hamas adalah fahatsahu syakhsun sakat. Kemudian berikutnya dilihat dari segi suara ya, suaranya apakah mengalir atau tertahan, suaranya lembut atau keras. Ya, kalau keras maka disebutnya syiddah ya. Jadi tertahannya suara ketika mengucapkan huruf-huruf syiddah. Hurufnya adalah ajid, qatin, bakat. Ya. Jadi ketika mengucapkan itu huruf-hurufnya keras dan tidak mengalir seperti aj ya. Kalau aj karena tertahan suaranya kemudian nafasnya tertahan maka mantul aj. Ya, berbeda dengan yang lawannya ya. Lawannya ada tawassut ya. Tawassut itu antara mengalir dan tidak sedang ya. Hurufnya adalah lin umaro seperti al, an ya, tidak terlalu mengalir. Yang terakhir adalah rokhawah ya, lembut, mengalir suaranya ketika mengucapkan huruf-huruf tersebut. Hurufnya adalah selain yang di atas, selain ajid, qatin, bakat, dan selain lin umaro seperti sin, wanya as, az ya. Tapi seringkali kadang-kadang baca za jadi syiddah, kadang-kadang aj gitu kan. Kadang menjadi ja, za bukan ja tapi harusnya za tapi jadi ja, kadang-kadang jadi keras. Kadang-kadang seperti itu. Itu diantaranya kadang-kadang kesalahan-kesalahan sifatul huruf ya dalam pengucapan huruf za. Selanjutnya yang kemarin sudah kita bahas yaitu dilihat dari pangkal lidahnya terangkat atau tidak ya. Kalau terangkat maka disebutnya sifat isti'la ya. Terangkatnya pangkal lidah. Hurufnya adalah khussa, dhaghtin, qid ya, kha, sa, khussa, dhad, ghin dan lain sebagainya. Lawannya adalah istifal ya. Jadi pangkal lidahnya tidak terangkat. Ini dalam satu keterangan ya, mungkin nanti ada penambahan lagi dari Ustaz Yuzaki mungkin yang lebih detailnya. Dan yang sekarang adalah dilihat dari lidah ya, lidah keseluruhan. Ya kalau tadi pangkal lidah, tapi kalau yang sekarang adalah lidah ya, terangkat atau tidak. Kalau itbaq itu ada yang mengartikan nempel ya. Nempel, merapat ke langit-langit, nempel ke langit-langit. Jadi ketika mengucapkan huruf-huruf itbaq ini, dia harus lidahnya terangkat. Ya, sebenarnya sa, ya Allah, ta, Allah. Hurufnya cuma itu. Jadi hurufnya berada juga di huruf isti'la. Artinya kalau itbaq sudah pasti isti'la. Ya. Kalau itbaq pasti isti'la. Tapi isti'la tidak pasti itbaq. Jadi itbaq cuma sedikit. Hurufnya memang cukup susah ya. Kalau tidak terbiasa, tidak terlatih, ini biasanya kesulitan dalam mengucapkan huruf-huruf itbaq ini. Jadi as-sa, Allah, wa, po ya. Selain itu adalah infitah ya, terbuka. Jadi lidahnya tidak mendekati ke langit-langit. Itu diantaranya. Maka ini perlu sering latihan ya, dan latihannya diantaranya mungkin hurufnya di kasroh saja ya, dibandingkan dengan lawannya istifal. Jadi kalau umpamanya so, lawannya adalah sin ya. Sod lawannya sin, lawannya si. Kalau zal yang satu makhraj maksudnya ya, yang satu makhraj. Jadi kalau sin lawannya sod, ini yang satu makhraj. Ya si. Kalau zal satu makhraj yang di ujung lidah bertemu dengan ujung gigi atas. The Kalau to lawannya ta ya. Ti atau ti.
ti. Sehingga harus beda ya. Harus beda antara itbaq dan infitah. Karena kalau salah pengucapannya maka artinya juga beda di sebagian ya, seperti kemarin saya contohkan qanitin sama qanitin ya. Qanitin sama qanitin. Yang pertama orang yang taat, yang kedua orang yang putus asa. Wallahu a'lam bishawab. Ya. Ya. Langsung aja saya persilakan kepada Ustadz Zaki, mungkin ada tambahan. Suaranya tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Saya tak boleh nak share screen tak boleh nak share screen. Kalau boleh di share screen, host disable participant screen sharing, tak boleh, tak apalah. So, kita di Baitul Quran, kita ada satu jadual yang kita buat berkenaan dengan pembahagian sifat-sifat berlawanan, dan pada hari ini disentuh berkenaan dengan sifat al-itbaq, lawannya iaitulah al-infitah. Al-itbaq lawannya al-infitah. Yang pertama sekali, saya bagi sebagai penambahan, huruf-huruf hijaiyah dibahagikan oleh para ulama sebanyak 29 huruf. Itbaq, hurufnya sudah disebut tadi ada 4. Sad, Dad, Ta, Dha. 29 ditolak dengan 4, baki lagi 25. Jadi huruf itbaq 4 huruf, Sad, Dad, Ta, Dha, maka automatik huruf infitahnya adalah 25. Iaitulah selain daripada huruf-huruf itbaq dan juga huruf selain daripada huruf itbaq, maka dia dikira sebagai huruf al-isti'la. Saya nak sentuh berkenaan dengan apakah peranan yang berlaku bila mana satu-satu huruf itu bersifat dengan itbaq. Apabila huruf itu bersifat dengan itbaq, maka para ulama menyebutkan bahawasanya berlaku tafkhim haqiqi. Kita sebut Al-Quran ini secara kasarnya terbahagi kepada 2 sebutan Al-Quran. Yang pertama, boleh jadi kita akan sebut huruf Al-Quran itu secara tarqiq ataupun disebut juga sebagai nipis. Yang kedua, disebut sebagai tafkhim ataupun bisa diterjemahkan mungkin sebagai tafkhim ini tebal. Huruf ada 29. Huruf yang disebut dengan nipis, yang disebut dengan lembut, hurufnya ada 22 yang disebut sebagai huruf al-istifal. Lawan bagi istifal iaitulah al-isti'la. Ada 7 huruf. Khussadir, tinqiz. Jadi 7 huruf ini huruf yang disebut dengan tafkhim. Jadi lanjutan daripada al-isti'la itu ada satu lagi sifat yang disebut sebagai al-itbaq. 4 huruf dalam rangkaian huruf yang wajib kita sebut secara tafkhim. Ada 4 huruf daripada huruf isti'la ini yang disebut sebagai al-isti'la al-mutabbaqah. Huruf isti'la yang bersifat dengan itbaq, iaitulah Sad, Dad, Ta, Dha, yang mana 4 huruf ini tafkhimnya dikira sebagai tafkhim haqiqi. Tafkhim haqiqi. Manakala 3 lagi huruf isti'la, Kha, Qaf dengan Ghain, adalah bersifat dengan ataupun kualiti tafkhimnya disebut sebagai tafkhim majazi ataupun disebut juga sebagai tafkhim nasabi ataupun nisbi. Baik, hari ini kita bincang tafkhim haqiqi daripada huruf yang bersifat dengan al-itbaq, Sad, Dad, Ta, Dha. Jadi pastikan bila mana kita menyebut 4 huruf ini, keadaan lidah kita sebagaimana yang disebut oleh Al-Fadhil Ustaz Muhammad Najib Zaini tadi, keadaan lidah akan mendempek ke atas. Sa. Tapi pastikan bibir mulut kita ini jangan dibulat, jangan so. Tidak begitu. Kenapa? Sama juga dengan huruf ta. Kita tidak sebut to. Ataupun wa. Kita tidak sebut wo. Kerana 4 huruf itbaq ini bukannya huruf syafawiyah.
4 huruf itbaq ini bukan huruf yang keluar daripada bibir mulut. Bibir mulut tidak ada kaitan dengan teknik untuk mengeluarkan bunyi huruf-huruf itbaq. Jadi jangan sekali-kali kita sebut, contohnya saya ambil perkataan kalimah yang disebut oleh Fadil Ustaz Najib tadi, qanitin. Huruf qaf itu sendiri kita tak boleh qo. Minal qo, bukan. Minal qanitin. Tin, bukannya minal qanitin. Tak boleh. Lawan bagi itbaq ini iaitulah infitah. Infitah ini dia dari sudut bahasa maksudnya terbuka. Dari sudut bahasa maksudnya terbuka. Yang dimaksudkan dengan infitah dari sudut praktikal tajwidnya iaitulah yang pertama, keadaan bibir mulut kita terbuka. Yang kedua, salur suara terbuka. Menyebut 25 huruf al-infitah. Saya nak sikit lagi, iaitu al-infitah ini, para ulama membahagikan infitah kepada 2 bahagian. Yang pertama, 25 huruf infitah ini disebut sebagai al-infitah kulli. 25 huruf infitah, ada satu bahagian, iaitu al-infitah kulli. Berapa huruf infitah kulli? 22. Infitah kulli ada 22, iaitulah huruf infitah yang bersifat dengan istifal. Satu lagi infitah juz'i. Tadi yang bersifat dengan infitah kulli ada 22. Huruf infitah semuanya 25. 25 tolak 22, baki lagi 3. 3 huruf infitah ini disifatkan sebagai al-infitah juz'i, iaitulah qaf, ghain serta kha. Kerana apa dibahagikan 3 huruf ini, kha, ghain, qaf, sebagai infitah juz'i? Kerana 3 huruf ini merupakan huruf-huruf al-isti'la al-munfatahah. Dia huruf isti'la namun dia ada sifat infitah. Lalu infitahnya menjadi infitah ghaira kulli ataupun infitah majazi. Jadi dalam sebutan kita menyebut huruf infitah yang 25 ini, ada 22 huruf infitah yang disebut dengan nipis, yang disebut dengan lembut, ataupun dalam istilahnya disebut secara tarqiq. Ada 22. Dan baki 3 lagi huruf infitah disebut secara tebal, secara kasar, secara tafkhim, iaitulah kha, ghain dengan qaf. Sebab itulah tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat yang saya kasih sekalian, bila mana kita menyebut 3 huruf infitah ini, qaf, ghain, qaf, qaf, ghain, kha, kita tidak boleh sebut qa wa qala. Bibir mulut kita menjadi bulat. Wa qala, tak boleh. Ataupun kita sebut ghairil maghdu, kita muncungkan mulut kita. Ataupun kita sebut minal khosirin, tak boleh. Kerana apa? 3 huruf ini betullah ianya merupakan huruf infitah, tetapi dia merupakan al-infitah juz'i, ataupun disebut sebagai infitah ghaira kamili, ataupun infitah yang tidak sempurna. Wallahu a'lam. Saya kembalikan kepada Ustaz Sahlun. Alhamdulillah, syukran Ustaz Izaki dan Ustaz Ahmad Najib. Ini ilmu yang jarang ditemui di musola dan masjid ini. Jadi kita bersyukur sekali bisa berjumpa langsung dengan para guru-guru kita yang menjelaskan sifatul huruf. Karena sifatul huruf ini memang jarang dibahas di langgar atau di surau-surau, jarang. Kecuali memang gurunya memang mahir dan sudah berpengalaman, pengetahuan luas. Untuk itu kami mengundang para peserta untuk silakan yang ingin ada masalah atau muskilat atau gimana sih tadi, apa bedanya kok nggak boleh monyong dan lain sebagainya itu. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya mau bertanya sama Ustadz yang tadi dari Malaysia, Ustadz Jawa. Ya, Izaki. Ustadz Jaki. Assalamualaikum Pak Ustadz. Saya tuh kan udah ikut BBQ beberapa kali. Nah, yang Pak Ustadz katakan itu emang benar Pak Ustadz. Jadi saya tuh kelemahannya di situ. Jadi di kata di goiril magdubi alaihim waladdallin. Nah, itu saya masih nggak bisa, itu gimana yang ngelatih? Kalau dilatih sendiri beberapa kali masih nggak bisa juga. Itu salah. Kemarin saya juga ujian seperti ini juga Pak Ustadz. Itu harusnya bagaimana ya? Ini gimana ngelatihnya ini Ustadz supaya bisa pas gitu? Ya, bisa nih Pak. Kalau di Malaysia bisa, ini bahaya Pak. Bisa. Ya, yang pertamanya kita melalui latihan. Itu mesti melalui latihan. Iaitulah dengan cara kalau kita menggunakan kaedah cuba jaya, kita latih berseorangan, sukar. Dengan cara kita talaqi, berjumpa. Tengok mulut ustaz kita sebut macam mana, pak kiai kita sebut macam mana. Macam kita sebut tadi, ghairil, tengok mulut saya sebut, ghairil maghdu. Saya tidak sebut ghairil maghdu. Dalam Taisirur Rahman fi Tajwid Al-Quran, satu kitab yang disusun oleh Dr. Su'an Abdul Rahman, bahawasanya jikalaulah kita menyebut huruf-huruf isti'ala itu berlakunya bibir mulut kita ini muncung, maka sebenarnya berlaku disebut sebagai al-khalat bainal harfaini. Kita mencampurkan dua huruf, iaitulah secara tidak langsung bila kita sebut ghairil maghd, kita meletakkan bibir kita pada makhraj huruf waw. Kita meletakkan makhraj huruf waw. Ghairil maghd. Itu salah. Sebab tu kita sebut tadi huruf ghain, huruf qaf, huruf kha, huruf isti'la, dan juga baki lagi huruf itbaq yang kita bincangkan pada sore ini, sad, dad, ta, dha. Ianya bukanlah huruf-huruf syafawiyah. Bukan huruf yang keluar daripada kawasan kebibiran. Jadi tak boleh kita moncongkan ghairil maghd. Tak boleh. Ghairil maghdu. Tak boleh. Ghairil maghdu. Ghairil maghdu. Maghdu. InsyaAllah semoga Allah Ta'ala permudahkan kepada Ibu Yuniarti daripada Bandung. Terima kasih. Jumpa langsung dengan guru Bu Yuniarti, jadi datang ke Ustadz, guru, untuk langsung bertemu. Nah, ini talaki itu langsung bertemu Ustadz ya. Dan tidak cukup hanya satu kali pertemuan di itu, harus sering supaya terlatih. Ya, sekali tak akan jadi macam kita kata orang kahwin. Hari ni kahwin, esok terus bersalin. Tak boleh. Hari ni kahwin, tahun depan bersalin. Jadi perlu kesungguhan, perlu azam, perlu tekad, dan mesti ada sabar. Mesti ada sabar, insya-Allah. Ya, silakan. Mungkin ada tambahan dari Ustaz Najib. Ya, samalah. Ya, artinya perlu latihan, perlu sabar ya. Langsung talaki ke guru, perhatikan bagaimana guru mengucapkan setiap hurufnya. Ya, jadi insya Allah lama-lama, insya Allah mudah-mudahan ya bisa dipraktikkan itu. Ya. Silakan Bapak Ibu yang lain, mungkin bagaimana kemarin beberapa minggu yang lalu kebetulan misalnya huruf dot tadi juga dibahas oleh Ustadz Yuzaki pada waktu pembahasan makhorijul huruf itu kan. Nah, ini juga ternyata sifatnya rangkap-rangkap, bukan hanya rangkap, bukan hanya satu, tapi banyak rangkap, ada itbaq, ada isti'la. Silakan, mungkin ini gimana ini rangkap-rangkap udah susah di makhorijul hurufnya, susah pula di itunya sifatnya ini. Mungkin ada tip-tip yang
gimana sih cara lebih gampangnya gitu untuk mengangkat lidah supaya tebal, supaya tidak takik atau gimana begitu? Silakan Bapak-bapak, Ibu-ibu, puan-puan, tuan-tuan sekalian. Kalau nggak ada, kita masuk ke babak selanjutnya ya, ke acara selanjutnya, yaitu kita praktek dan kita akan membacakan materi yang sebelumnya yang telah kita baca semuanya dan akan disampaikan oleh Ustadz Muhammad Najib. Nanti baru ayat selanjutnya dilanjutkan oleh Ustadz Izaki dan diberikan penjelasan. Kemudian Bapak Ibu silakan untuk ikut berpartisipasi. Ya. Silakan Ustaz. Boleh. Ya. Terima kasih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Ya, mana tulisannya? Oh ya. Ya, yang pertama wabashiril ya. Shin ini ada tafasyi ya, jadi harus suaranya anginnya banyak di dalam ya. Suaranya ada dalam wabashi, jangan sampai wabasi ya. Nah, mungkin nanti bisa berubah artinya. Wabashiril ladzina, ladzi, ini seringkali orang baca lazi ya. Jadi mungkin karena maksudnya salah jadi bunyinya jadi lazi. Yang benar ujung lidah dikeluarkan sedikit, digigit ya. Bertemu dengan ujung gigi atas. Tidak ada angin yang keluar karena bukan hamas termasuk jahar ya. Ladzi bukan lazi ya. Ini mat tabi'i 2 harakat, mat badal 2 harakat, amanu mat tabi'i wa amilus solihati. Ketika ada huruf panjang lu bertemu dengan saat ini idham syamsiyah, maka ditekan ya. Jangan cuma wa'amilus, jangan lambat. Ya harus ditekan. Wa'amilus solihati. Lusso, agak dihentak sedikit. Ya. Mungkin ada makanan agak naber ya. Ha matabi'i ya. An mendengung 2 harakat, nun bertasydid. Lahum mim bertemu jim idhar syafawi, mimnya harus rapat ya, jelas. Jan nun tasydid, janna gunnah ya, mendengung 2 harakat. Nama tabi'i tajri ikhfa, tanwin bertemu ta, tajri ya, bukan tin ya. Tetapi disamarkan tanwinnya, kemudian didengungkan 2 harakat. Tajri matabi'i sama dengan tadi min tahtiha ya, nun ketemu ta ikhfa, min tahtihal anhar ya, nun ketemu ha, nun mati bertemu dengan ha,
idhar ya, jelas an ya, tetapi sifatnya harus terjaga, jangan sampai an. Nah, nanti nunnya menjadi syiddah ya. Nun ini dia punya sifat tawassut, jadi agak ada mengalir sedikit an. Kalau Ustaz Zaki yang dulu pernah ingat menjelaskan, kalau nggak salah lari ke hidung ya Ustaz ya, an ya, an bukan an ya. Kalau an itu nanti jadi syiddah ya, jadi bacaannya benar idhar tapi sifatnya salah. Jadi kadang-kadang bacaan benar tapi sifatnya bisa salah gitu. Ha ya, ini juga termasuk mad arid disukun. Kadang-kadang banyak orang kalau fathah ini jarang dijadikan jarang dibaca panjang, kadang anhar gitu aja. Ya, padahal ini sama juga dengan khalidun, ar-rahim sama ya, anhar. Hanya saja jangan sampai karena roknya tebal kemudian haknya ikut tebal duluan. Kalau istilah Ustaz Zaki apa tadi? Jadi jangan dimonyongkan kali gitu ya, jangan anhor ya, anha ya, karena dia ha ini termasuk istifal maka senyum, anha, ha baru roknya tebal, ha baru ditebalkan, ha ya baru roknya ditebalkan ya. Kullama ruziqu minha, yang penting-pentingnya saya pikir matobi sudah banyak ya di sini. Kalau waktunya mungkin mengingat waktunya biar cepat. Minha idhar ya, minha jangan minha, minha siap mengucapkan huruf sa ya, ikhfa safa, ikhfa hakiki ya, nun ketemu sa ya, nun mati bertemu sa. Kalau di mushaf standar Madinah nunnya tidak ada barisnya, artinya bukan min ya, bukan idhar. Kalau idhar seperti anhar tadi ada sukunnya jelas ya. Minha juga dia ada sukunnya. Tapi kalau ikhfa dia tidak dikasih sukun. Min thamaratir rizqa, rizqa tipis langsung ya. Jadi kalau roknya tasdid maka dilihat, kalau roknya kasrah tipis. Walaupun sebelumnya fathah ya. Ar-rijalu, bukan ar-rijalu ya. Kalau roknya tasdid ya. Kalau maka roknya dilihat roknya, kalau roknya kasrah maka tipis. Walaupun sebelumnya fathah. Contohnya ar-rijalu. Qalu hadzal ladzi ruziqna, qalqalah ya. Qalqalah sughra min ikhfa, min tebal ya, karena bertemu dengan huruf isti'la ya, min qablu wa utubihi ya. Di sini bihi ini mad sila. Kalau mushaf standar Madinah ini ada ini ya kecil, bukan koma, bukan ya. Mungkin yang tadi tidak biasa menggunakan mushaf ini nanti kadang-kadang dianggapnya tanda berhenti, bukan ya. Ini tanda panjang. Bihi ya, mutasyabiha, mat iwab ya, panjang 2 harokat saja. Walahum fiha, hati-hati. Ini mim ketemu fa idhar syafawi, hati-hati, seringkali dibaca seperti ikhfa. Walahum fiha, seringkali begitu. Maka perlu hati-hati. Makanya ini namanya idhar syafawi makhrus. Ya, kalau dalam istilah lain ada buku keterangan menjelaskan bahwa ini adalah idhar syafai makhrus ya, harus hati-hati. Mim ketemu fa, mim ketemu wawu, ini kadang-kadang sering seperti baca ikhfa kadang-kadang, maka perlu hati-hati, harus mim jelas idhar. Walahum ya, bukan walahum ya. Fiha majais munfasil ya, kemudian baca 2 harokat hingga 4 ya. Yang penting harus istiqomah. Kalau 2 terus, kalau 4 terus. 4 harokat terus. Ini za ini yang sering kali ya. Banyak yang susah dalam mengucapkan za ini. Kadang-kadang baca aj. Padahal za ini termasuk rokhawah. Ya, dia lembut dan punya sifat sofir. Azwajum mutahharah. Jum tanwin bertemu mim, idgham bi gunnah, didengungkan 2 harokat, mutahharah. Di sini tak marbutah ya, tak marbutah ini kalau berhenti menjadi ha ya, kadang-kadang sering sekali
salah di sini ya, salah kadang tak yang biasa dibaca seperti jannat, maka tidak jannah ini. Kalau jannah di sini, kalau berhenti tidak jannah. Yang bisa berubah jadi hak itu hanya tak marbutat, tak yang bulat. Wahum fiha, hum fiha ya. Idza safa juga, dan tetap menjaga sifatnya. Ya, menjaga sifatnya apa? Sifat tawassut mim ya, bukan hum. Ya, bukan wahum fiha. Bacaannya benar idhar syafawi, tetapi sifatnya salah kalau dibaca hum fiha. Ya harus ada sifat tawassutnya. Khalidun ya, mad alif disukun. Dibaca 2, 4 hingga 6 dan harus sama bacanya ketika 4 terus, 6 terus. Wallahu a'lam bishawab. Baik, selanjutnya ayat selanjutnya yang akan bacakan oleh Ustaz Muhammad Yuzaki dan juga akan diberikan penjelasan oleh Ustaz. Tafadhal Ustaz. Insyaallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Sadaqallahul azim. Baik. Inna yang pertamanya sebutan hamzah i. Sebutan hamzah pada huruf hamzah tadi sudah disebutkan oleh Fadil Ustaz Najib, iaitu bersifat dengan al-jahru. Nafas tertahan. I bukannya in, i bukannya i, tapi i. Kenapa? Kerana kita nak menyempurnakan sifat al-jahr yang ada pada huruf hamzah. Kemudian pada huruf nun bertanda syaddah. Nun syaddah kita bincang pada bulan lepas, iaitulah bila mana nun dengan mim yang musyaddadah, maka dia berada pada ghunnah akmal. Mustawa yang pertama. Sempurna ghunnahnya. Inna, jangan disebut innallah, jangan. Innallah, tak boleh. Kerana apa? Kerana dengung pada nun ini, dengung yang disebut sebagai ghunnah ataupun akmal, mustawa akmal. Kemudian innallaha, na, sebutan huruf nun itu hendaklah dijaga sifatnya, iaitulah istifal dan juga idlaq. Na, inna, innallah, jangan disebut innallah, bukannya nallah. Nallah. Kemudian lafaz jalalah Allah, innallah, jangan innallah. Kenapa? Kerana huruf lam ini dia asalnya huruf istifal, namun kerana berada dalam lafzul jalalah, lam disebut dengan tafkhim. Walaupun disebut dengan tafkhim, sebagaimana disebut dah tadi, tafkhim terbahagi kepada dua, tafkhim hakiki dan juga tafkhim majazi. Lam terkategori dalam tafkhim majazi. Innallah, jangan disebut innallah. La yastahyi, la hamzah alif itu alif mad. La yastahyi, ya disebut dengan jahar, ya. Kemudian huruf sin itu rakhawah, suara terlepas keseluruhan kerana tekanan yang lemah pada makhraj. Yastahyi.
Kemudian pada huruf sin juga adanya sifat safir. Pada huruf sin adanya sifat safir. Yes. Yes. Jadi sayugia kita tidak boleh menyebut yes. Innallaha la yastahyi. Yes. Jangan. Kerana pada huruf sin itu ada rakhawah dan juga ada safir. Innallaha la yastahyi. Huruf ha, sukun, bersifat dengan rakhawah. Namun oleh kerana huruf ha ini berada di kawasan halqiyah. Huruf ha berada pada kawasan halqiyah. Kita tidak boleh panjangkan tahyi. Innallaha la yastahyi. Tidak boleh. Kerana huruf ha walaupun dia rakhawah, dia tidak sama sifat rakhawahnya pada huruf sin yang juga bersifat dengan rakhawah kerana keberadaan huruf ha keluar dari kawasan halqum. Sedangkan sin keluar daripada taraful lisan, bahagian atas depan lidah. Yastahyi. Kalau tadi maksilah qasirah, yang sekarang ini maksilah tawilah. Adanya huruf ya kecil dan pada atasnya ada tanda mad panjang. Dibaca dengan qadar 4 harakat. Yastahyi an yadriba. Ya, dad, yadriba. Pada huruf dad ada sifat istitalah. Pada huruf dad ada satu sifat istitalah. Yadriba. Memanjang. Yadriba. Bukannya yadriba. Apa pentingnya sifat rakhawah apa pentingnya sifat istitalah pada huruf dad? Istitalah pada huruf dad akan menjamin rakhawah dapat berlangsung dengan baik. Yadriba. Kalau kita mentiadakan istitalah pada huruf dad, maka akan berlakulah dad bersifat dengan syiddah. Itu silap. Yadriba. Memanglah berlaku sedikit kesukaran. Lagipun ada satu hadis yang sahih yang mana Nabi SAW menyebut, ana afsahud dad. Saya yang paling fasih menyebut huruf dad. Ri, ra bagi kasrah. Bila mana ra berbaris kasrah, daiman tarqiqan. Kekal ia disebut secara tarqiq. Yadriba mathala. Kena pastikan kita menyebut huruf tha, dikeluarkan hujung lidahnya. Mathala. Kalau kita tak keluarkan hujung lidah, kita akan sebut masala. Masala, apa makna masala? Masala maknanya lazat, enak, sedap. Mathala, percontohan, perbandingan. Terus lari maksudnya. Yadriba mathalam. Tanwin bertemu dengan mim. Idgham ma'al ghunnah. Bila mana idgham ma'al ghunnah, di atas huruf mim itu ditandakan dengan sabdu, itu nak menunjukkan kepada kita dibaca secara idgham kamil. Mathalam. Masuk terus kepada mim. Jangan mathalam. Kalau kita buat macam itu, maka berlakunya tasyabuh bil maddi. Seolah-olah ada huruf mad di tengah. Mathalam. Bila ditandakan tanwin bertemu dengan mim, atas huruf mim ditandakan dengan sabdu, itu nak menunjukkan idgham kamil. Masuk terus kepada huruf mim. Mathalam. Ba'udah. Huruf waw sukun sebelum daripada huruf waw, huruf berbaris dhammah, maka dinamakan mad asli. Mad asli. Dha. Ba'udah. Tadi kita sudah huraikan berkenaan dengan huruf itbaq dad. Ba'udah. Jangan dibaca ba'udah. Da. Kenapa? Huruf dad ini bermula daripada pangkal lidah ni keluar mari ke depan. Panjangnya makhraj huruf dad. Ba'udatan fama ikhfa haqiqi. Makna al-ikhfa? Al-ikhfa an nutiqa al-ghunnah ma baina al-izhari wal-idghami 'ara 'an at-tashdid ma'a baqa' al-ghunnah fi harfil awal. Jadi jangan kita terus pergi kepada huruf fa. Ba'udatan fama. Kalau kita buat macam itu dipanggil idgham. Ba'udatan. Jangan. Kekalkan dulu sifat tanwin iaitu nun. Ba'udatan fama. Ba'udatan. Yang tak betul iaitulah ba'udatan fama. Terus kepada huruf fa. Kalau terus kepada huruf fa menjadi hukum idgham. Sedangkan di sini ikhfa haqiqi. Fama ma
mad asli disebabkan oleh alif. Kata Sulaiman Al-Jamzuri, wal ulufu bima qablahu awil alifu bima qablahu. Alif mad itu dia akan bersifat dengan sifat huruf sebelum daripadanya. Jadi sebelum daripada huruf alif mad ada huruf mim. Mim bersifat dengan istifal. Likulli istifal tarqiqan. Semua huruf istifal mesti disebut dengan tarqiq, dengan lembut, dengan lunak. Fama fawqaha fa. Selepas daripada huruf fa ada huruf waw. Waw ditandakan dengan sukun. Bacaan lin. Fau. Jangan disebut fau. Fawqaha. Pergi langsung kepada makhraj huruf waw. Fawqaha. Ha diwaqaf dengan mad asli. Fa'amma. Sekali lagi mim bertanda sabdu. Mim bertanda sabdu, mim musyaddadah, maka gunnahnya gunnah yang akmal, sempurna. Fa'amma alladhi. Pergi kepada alladhi. Idgham syamsiyah bila gunnah. Dhina mad asli. Dhina mad asli. Amanu. Amanu dibaca dengan qadar 2 harakat. Manu mad asli nu. Faya'lamu ya'lamu. Huruf ain sukun. Ain bila mana dia sukun dia bersifat dengan tawassut. Ma baina syiddah wal rakhawah wa hiya tawassut. Di antara syiddah suara tertahan, wal rakhawah dengan suara yang terlepas, ada di tengah-tengahnya iaitulah tawassut. Suara yang tidak keseluruhannya tertahan dan tidak keseluruhannya terlepas. Faya'lamu. Jangan dibaca faya'lamu. Jangan diputuskan. Huruf ain jangan diputuskan. Jangan diputuskan bunyinya. Faya'lamu. Kalau diputuskan langsung dia menjadi syiddah. Faya'lamuna. Kemudian annahu. Sekali lagi wajib al-ghunnah. Annahul haqqu. Tadi kita sudah bincang huruf qaf. Haqqu. Jangan haqqu. Qaf. Ini di sini. Haqqu. Bukannya haqqu. Mir rabbihim. Nun bertemu dengan ra. Idgham bila ghunnah. Nun bertemu dengan ra. Idgham bila ghunnah. Dibaca secara idgham kamil. Terus kepada huruf ra. Mir rabbihim. Mir rabbihim. Wa amma. Waw sudah diterangkan. Hamzah pun sudah diterangkan. Jahar. Mim bertanda sabdu. Bertanda syaddah. Sudah diterangkan. Berada pada ghunnah yang akmal. Paling sempurna. Wa ammal ladhi. Idgham syamsiyah. Wa ammal ladhina. Dhi. Mad asli berlaku pada huruf ya. Ya bersifat dengan lin. Dhina. Kafaru. 3 huruf yang kita kena tunaikan sifat setiap huruf tersebut. Kafaru. Jangan baca kafaru. Jangan diluaskan mulut huruf fa. Kafaru. Jangan kafaru. Fayaquluna. Fa. Huruf idlaq. Ya. Jahar. Qu. Man asli. Luna. Man asli. Na. Madha. Sama dengan tadi. Ma. Man asli. Dibunyikan ma. Jangan ma. Dha. Mad munfasil jaiz ataupun mad jaiz munfasil. Qiraat kita Syatibi kita baca dengan 4 dan juga 5 harakat. Sama ada 4 ataupun 5 harakat. Jazari, Tariq Jazari membaca dengan 2 harakat. Arada. Ra mad asli. Dallah. Aradallah. Dikekalkan dal itu disebut secara istifal. Iaitulah lunak, tarqiq, lembut. Aradallah bihadha. Ha itu ada alif kecil. Dibaca dengan mad asli. Ha, biha. Alif kecil. Dha, sama, mad asli. Mathala. Itu mim yang macam tertidur itu dipanggil sebagai waqaf lazim. Wajib berhenti. Lazim bermakna wajib.
Jadi jangan kita baca bihadza mathalan yudillu. Jangan. Kerana apa? Mim yang duduk tersengging macam itu dipanggil sebagai tanda waqaf lazim. Yudillu, ya huruf jahar, di huruf itbaq yang kita bincang pada awal tadi, di. Tengah lidah kita naik ke langit. Di, yudillu bihi. Hi maksilah qasirah. Kathira. Sekali lagi huruf tha. Pastikan keluarkan hujung lidah. Kathira. Apa makna kathira? Banyak. Tapi kalau para ibu, bapak-bapak, muslimin muslimat menyebut huruf tha dalam kalimah kathira, tidak mengeluarkan hujung lidah, disebut kasira. Apa makna kasira? Kasir maknanya pecah. Pecah, musnah. Kathir, hujung lidah dikeluarkan, maknanya banyak. Wa yahdi, yahdi, huruf ha itu bersifat dengan rakhawah. Yahdi, wa yahdi, jangan diputuskan suara. Kerana huruf ha bersifat dengan rakhawah, bukannya syiddah. Bihi, maksilah qasirah, 2 harakat. Kathira, sekali lagi perkataan kathira. Sama juga kaedah dengan sebelum ini. Wa ma yudillu, yu, jahar, dillu. Asal kalimah, bila mana satu-satu kalimah itu hurufnya ditandakan dengan syaddah, kalau huruf itu berada di akhir kalimah ataupun di tengah kalimah ditanda dengan syaddah, ianya ejaan asalnya huruf ada 2 kali. Ya, dad, lam, lam. Satu lam sukun, satu lam berbaris. Maka diidgham lam yang sukun itu ke dalam lam yang berbaris dan ditandakan dengan syaddah. Ditandakan dengan tanda sabdu. Lalu kita baca yudillu. Tadi Ustaz Najib sebut sebagai nabrah. Berlakunya nabrah, nabr di situ. Yudillu bihi. Maksilah tawilah. Kerana apa maksilah tawilah? Selepas daripada ha dhamir bertemu dengan hamzah qata', bertemu dengan huruf hamzah berbaris, maka dia menjadi maksilah tawilah. Layak dibaca dengan 4 harakat. Mesti beza antara maksilah tawilah dengan maksilah qasirah. Illal fasiqin. Fa mad asli. Siqin. Man arid lisukun, baca dengan 2 ataupun dengan 4 ataupun dengan 6, yang disebut sebagai, kita boleh baca dengan qasar ataupun tawassut ataupun isba'. Qasar 2 harakat, tawassut 4 harakat, isba' 6 harakat. Wallahu a'lam. Syukran Ustaz. Subhanallah, ini ayatnya panjang dan akhirnya didetailkan per huruf. Kullah harfin sifat, dan itu dijelaskan semuanya. Sehingga ini kelabakan ini, kita menerimanya ini. Baik, mungkin ada yang ingin penasaran, ini kayaknya padat sekali nih pengetahuan ini. Silakan yang ingin bertanya atau yang ingin nyangkut satu-satu dari detailing tadi. Silakan, Bapak Ibu yang ingin bertanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya. Saya mau bertanya lagi sama Pak Ustadz yang tadi, yang dari Malaysia. Pak Ustadz, saya suka baca surat ini setiap hari. Nah, saya itu nggak sampai sekarang itu tajwidnya nggak ngerti, Pak Ustadz. Jadi kayak Allah itu kadang-kadang saya pengucapannya salah. Nah, Allah yastahi gitu kan. Ayat riba masalah. Itu pengucapannya benar apa enggak? Terutama pengucapan pada lafaz Allahnya. Jazakallah pertanyaan. Allah. Ibu Yuniarti. Allah. Coba ikut saya. Allah. Allah. Sekali lagi. Allah. Allah. Allah.
Allah. Allah. Bukannya Allah, bukan O. Allah. Allah. Yes. Allah. Alhamdulillah. Oke, Putra, silakan. Ada pertanyaan? Halo, Mas Putra, ada pertanyaan? Angkat tangan. Ini nggak ada orangnya. Kalau Ya, silakan. Oke. kalau nggak ada mungkin langsung praktek aja kalau mungkin Langsung waktunya. aja ya. Iya. Baik, kami mengundang seluruh peserta untuk Yang kemarin ya. Cuman mungkin Afan mungkin perlu dibatasin karena ayatnya panjang. Ketika nanti banyak salah mungkin mohon maaf mungkin dipotong di tengah mungkin ya karena khawatirnya nanti yang lain nunggu gitu kan. Ketika bacaannya mungkin masih banyak yang banyak yang salah yang sifatnya harus langsung diperbaiki. Nah, itu mungkin nanti tidak bisa melanjutkan sampai selesai karena ayat yang panjang mungkin bisa begitu mungkin. Ya. Ya. Kemarin yang dari BAK ya yang belum ya. Kita ini langsung ada dari siapa ini, Putra atau enggak ini? Mu'id, terus Bait Al-Quran. Silakan langsung yang dari Bait ini yang Mu'id, silakan. Pakai akun Abdul Mu'id ya. Silakan siapa? Dari mana tadi? Siapa ini? Yang mana? Tadi dari mana Bapak Syiri? Bapak Syiri. Innallaha la yastahi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه فيعلمون munya panjang. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Betul, Ustaz? Saya Allah bukan no. Ni Ustaz Abdul Mu'id. Innallah bukannya innallah, bukan no. Innallah. Ya. Bukan Ustadz Abdul Mu'id itu, Ustadz santri baru itu, santri baru jadi masih bacaannya baru belajar. Santri baru. Ya. Oke. Baik, terima kasih. Selanjutnya siapa ini yang dari Bait Al-Quran? Dibuka dulu mic-nya. Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Ya, Ustaz Zaki, tafadhal. Yadriba, tadi yang baca tadi tu, dia kita sebut Al-Quran ini haqqul huruf kena jaga. Hak sebutan huruf kena jaga. Yadriba, jangan yadriba. Huruf ya kekal sebut daripada tengah lidah. Setiap huruf bila kita nak sebutkan bermula daripada makhraj. Huruf ya keluar daripada mana? Wasatil lisan, tengah lidah. Ya, dia akan keluar bunyi ya. Kemudian selepas itu baru pergi kepada huruf dad. Innallaha la yastahyi an yadriba yadriba. Jangan dibaca yadriba menyebut huruf ya, tapi sudah ada unsur tafkhim daripada huruf dad. Ya, yadriba. Wallahu a'lam. Ya, saya nambah yang tadi aja, yang sebelumnya tadi ya, yang bacaan yang pertama tadi ya. Jadi tadi ada sepertinya ada hamzah yang tidak syiddah ya. Yang wa ammal tadi ya. Jadi kayaknya wa tidak jelas. Itu aja mungkin yang bacaan yang awal tadi kayaknya tadi belum sempat dikoreksi secara keseluruhan. Ya, itu aja mungkin. Fadhal. Mana Ustaz Zalul? Oh, lupa mic-nya. Miss Rina, silakan. Waalaikumsalam Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha wa ammal ladzina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza arada Allahu bihadza mathala yudhillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran wa ma yudhillu bihi illa al-fasiqin. Shadaqallahul 'azim. Okey. Dia wajib al-ghunnah ni pada annahu faya'lamuna annahu, baris yang kedua itu faya'lamuna annahu, wajib al-ghunnah tidak memerlukan apa-apa elemen untuk ghunnah, terus kepada makhraj huruf nun. Faya'lamuna annahu, jangan dilambatkan pergi kepada huruf nun. Faya'lamuna annahu sebagaimana saya sebut tadi, tasyabbuh bil maddi, menghampiri keluarnya mad. Faya'lamuna annahu, terus kepada huruf nun. Kerana apa? Kerana berlakunya di sini wajibal ghunnah. Wallahu a'lam. Ada tambahan Ustaz Najib? Ya, sedikit dari masalah kayak masalah. Nah, ini ada dialek daerah ya, kayak orang Sunda, maaf ya, yang Sunda biasanya mat iwatnya suka dikasih agak kayak ada hamzahnya sedikit. Masalah ada ditekan gitu. Wallahu a'lam bishawab. Baik.
Syukur Ustaz. Selanjutnya Bu Yuniarti. Silakan Bu Yuniarti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Ustaz. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi. Ya, saya izin membaca Ustaz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha la yastahi. La panjang. Innallaha la yastahi. Innallaha la Hanya nyamber. Maaf, hanya nyamber. Innallaha la yastahi ayyadriba masalam ma, banyak nyambung Bu di sini. Ayyadriba masalama ba'udatan fama fauqaha fa'ammal ladina amanu wa amanu. Hanya panjang Bu. Amanu. Fa'ammal ladina amanu faya'lamuna annahul haqqu min rabbihim. Punya nyamber. Annahul haqqu min rabbihim. Ku jambung. Annahul haqqu min rabbihim. Annahul haqqu min rabbihim. Kunya, ya. Ibu kunya di sini. Maaf, dia ku ini kan harus nyambung sini dengan mim ya Bu. Annahul haqqu min rabbihim. Annahul haqqu min rabbihim. Wa ammal ladina kafaru fayaquluna mada aradallahu bihada masalah. Mada aradallahu bihada. Hu nyamber. Hu bihada langsung. Mada fayaqulun. Mada aradallahu bihada masalah. Yudillu bihi kasyira wa yahdi. Ujung lidah digigit. Katsirau. Yudillu bihi kasyira. Lu-nya nyambung Bu. Yudillu bihi katsirau wa yahdi. Yudillu bihi kasyira wa yahdi bihi kasyira. Wa ma yudillu bihi illal fasikin. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Ustaz Zaki. Ustaz Zaki. Ibu Yuniarti mesti banyak berlatih ya. Sebab saya dengar tadi banyak huruf-huruf yang jadi huruf shin semuanya. Semua sebuah dengan huruf shin. Jadi sama juga tadi kan kita sudah bahaskan huruf ta mesti keluarkan hujung lidah. Ta, mathala. Jangan disebut mashallah. Bukan mashallah, mathala. Ada dua kali perkataan mathala. Kemudian dua kali perkataan kathira. Kathira. Bukannya kasyira. InsyaAllah. Ya. Ya, sama ini nyamber ya. Jadi nyamber itu apa, Pak? Nyamber itu dia merangkai huruf ke hurufnya ini harus cepat. Macam yudhillu bihi, kalau istilah kita nyamber. Yudhillu bihi. Tadi ini juga masih belum benar tadi. Yudhillu bihi. Kemudian lafal Allah ya. Fayaquluna madza aradallahu bihadza mathala. Hu bihadza. Setiap lafal Allah mesti nyamber ya. Lafal Allah itu seperti mesti nyamber. Jadi ini harus dilatih. Terus yang terakhir di antara tadi wa ma yudhillu bihi. Ini nyambernya juga masih belum kena ya. Perlu sering latihan masihan Bu ya.
sering latihan. Tapi semangatnya luar biasa. Semangatnya luar biasa. Insya Allah mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Amin. Baik, selanjutnya si Maimun. Ya, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cuba baca Ustaz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha la yadriba masalan ma ba'dan fama أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها وأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا Ambil fayaku Ustaz. Fayaku boleh. Fayaquluna madza aradallahu bihadza mathala yudillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran wa ma yudillu bihi illal fasiqin. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Saya nak tegur dua perkara Puan Maimun Ibrahim. Dia pada mana ni? Kelantan kau? Besuk Ustaz. Besuk, masya-Allah, besuk. Mana boleh tahu ni? Dengan Bor Rashidi. Rashidi kawan Rashidi. Haji Rashidi. Ya, Haji Rashidi. Okey. Yang pertamanya innallah, sebutan na. Nallah. Innallah, jangan disebut no, bukan innallah. Na, sebab asal huruf nun itu bagi fathah bunyinya na. Innallah. Kemudian yang keduanya, ya. Mana tadi, masya-Allah. Illal fasiqin, sebutan huruf fa kita tak boleh tekan. Illal fa. Bila kita tekan maknanya berlaku nafas ditahan. Berlaku nafas ditahan ini sifat bagi huruf-huruf jahar. Sedangkan huruf fa ini huruf hamas. Tak boleh illal fa, tak boleh. Illal fasiqin. Cuba lagi Ustaz dah. Okey, cuba. Wa ma yudhillu bihi. Inna tu tak payah. Okey, cuba inna. Inna Allaha la. Okey. Wa ma yudhillu bihi. Wa ma yudhillu bihi illal fasiqin. Masya-Allah, alhamdulillah. Kasih Ustaz. Sama-sama Kak Mung. Ya, saya. Ya, luar biasa ya. Tenangnya ya. Bacanya dengan tahqiq Ustaz Zaki ya. Tahqiq atau tartil ini? Tartil. Ini perlu bernafas yang panjang ini. Jadi kalau baca, makanya tadi di awal tadi sempat nafasnya kurang sampai ya. Ya, syukron. Ya Ustaz, terima kasih, syukran. Kita lanjut ke Ibu Sri Wahyuni. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna Allaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. InsyaAllah, Alhamdulillah. Yang pertamanya saya nak tegur fama fawqaha. Jangan ditekan huruf fa. Saya yakin sudah sudah diajarkan tentang sifat huruf yang berkaitan dengan antara hamas dengan jahar. Perbezaan al-farqu bainal hams wal jahr. Huruf hamas kita tidak boleh menahan nafas masa nak keluarkan bunyinya. Fama, tak boleh. Fama fawqaha. Jangan. Fama, keluar terus. Fama fawqaha. Cuba. Fama fawqaha. Fama fawqaha. Okey. Yang kedua menyebut huruf fa juga. Alladzina kafaru. Kafaru. Jangan kafaru. Bukan fa. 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 Wa amma alladzina kafaru. Cuba. Wa amma alladzina kafaru. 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 Okey, kemudian sebutan huruf lam, yudillu. Pastikan lidah kita itu istifal. Yudillu, bukan yudillu, bukan lu. Yudillu. Bibir dhammah tetapi lidahnya istifal. Yudillu, bukan yudillu. Cuba. Yudillu. Alhamdulillah. Ya, cukup mungkin. Silakan. Ini masih banyak rupanya ya. Dan waktunya tinggal sedikit ini. Saya kira satu orang ini terakhir mungkin. Mohon maaf yang lain ini. Ibu siapa ini pakai iPhone ini? Kami persilakan. Nama? Namanya siapa? Nurhana. Kana. Nurhana. Mau dia keluar iPhone Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين صدق الله العظيم. Sebutan huruf ra tu perlu betul-betul dicantikkan tafkhimnya. ماذا أراد الله ماذا أراد الله. Ayy, alhamdulillah. Masih Ustaz. Sama-sama, alhamdulillah. Tahniah boleh baca. Alhamdulillah. Ada tambahan Ustaz Najib? Cukup mungkin. Cukup. Ya, ini karena waktunya sudah habis ini. Mohon maaf untuk Bapak Idam, Mbak Ali Latifah, Bang Pek, Astuti, Bu Astuti, terus Nik Rasina. Ini mohon maaf hari ini
kita nggak bisa lanjut lagi nih karena waktunya sudah habis. Jadi untuk praktek kita akhiri sampai di sini dulu, dan kita akan ketemu minggu depan. Ini nanti Bang Idham, Safira sampai Nik Razina besok dapat prioritas minggu depan untuk baca bagian yang awal ya. Siap-siap minggu depan. Jadi karena hari ini waktunya sudah habis, maka kita berikan waktu kesempatan terakhir untuk Ustadz Yuzaki memberikan kalimat penutup untuk hari ini. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Sebagai penutupnya, belajar tajwid ini iaitulah berkenaan dengan khusus, berkenaan dengan makhraj, dengan sifat. Kita jangan menganggap ianya sebagai satu topik yang sukar. Sukar tu memang ada, tetapi dia tidak banyak. Seumpamalah kita kata garam dalam masakan. Garam tu wajib ada dalam masakan, tapi tak boleh banyak. Kalau banyak, dia jadi masin ataupun dia jadi darah tinggi. Dia jadi darah tinggi ataupun jadi masin, makanan tu tak boleh makan. Jadi garam mesti ada, gula pun mesti ada. Jadi jangan letakkan bila bunyi kita dengar saja, belajar makhraj, belajar sifat, kita kata susah. Jangan. Kalau susah, awal-awal lagi Nabi tak suruh kita belajar. Ianya senang. Sukar tu ada sedikit kesukaran. Jadi kesukaran dalam mempelajari tajwid ini dapat kita ubati dengan kesabaran dan juga kesungguhan. Mesti sabar, mesti sungguh. Kerana yang bulat tidak akan datang bergolek, yang lepir tidak akan datang melayang. Semuanya mesti dengan cara usaha. Wallahu a'lam. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Selanjutnya Ustaz Muhammad Najib. Ya, alhamdulillah, terima kasih. Saya sampaikan kepada Ustaz Yuzaki yang telah meluangkan waktunya, ilmunya luar biasa ya. Mudah-mudahan kita semuanya bisa menerimanya dan mempraktekannya ya, tentunya pastinya mempraktekannya. Dan terima kasih juga kepada Bapak Ibu hadirin rahimakumullah yang telah hadir dalam majelis ini. Mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan ilmu yang manfaat. Mudah-mudahan kita termasuk min ahli al-Quran, termasuk khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allama. Mudah-mudahan kita diberikan kesehatan. Dan apabila mungkin ada keluarga kita, saudara kita yang sakit, mudah-mudahan diberikan segala kesembuhan. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal Mohon maaf kalau ada kesalahan, kekurangan, kekhilafan. Yang benar datangnya dari Allah Subhanahu wa taala, yang salah dari saya sendiri. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Pak Ustaz. Baik, terima kasih kepada seluruh hadirin, para Ustadz Yuzaki, Ustadz Muhammad Najib yang pada hari ini berkenan untuk menyampaikan ilmunya yang begitu luas tadi terkait dengan cara membaca Al-Quran ini. Dan semoga kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Dan mari kita tutup acara ini dengan